Yi ɲum pin ko en cora, o ne ke ɲa noxo. A ti ayi ke be ga gille. Ayatan, an ga ti ayatan, ayi ke be ga gille. Ayatuha, ken na ayi cuko humante ya. Ayatan, ayi ke be ga gille. Wala 30 a do karagandi o gille ke ɲa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. O xaranŋa joppana ti Allahu Taala toxon ŋa, hinne logonte ken kama ɲaana Allahu Taala, a ga ni duna hinne ke, hinne xerexerenten kama ɲaana Allahu Taala, a ga ni lexema ke hinne. Yala Allahu Taala ga no taxallo hinne mpilisu ko manton ŋa, duna xalle, a do lexeman xalle. الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيمي الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Allahu Taala ga da fumbe ko faaren da ŋa, aaya legere ŋa, وبشر المخبتين. Allan kannano ŋa, a do dumaxa yanqano ŋa, a do xalasano ŋa, a ga tanna kunco ni ti arjannan kaani ŋa, arjanna ni kumeni wara na kunna ti ga wuri ni wuri, a ga ni yagen xalle, a do dolon xalle, do xatta do jillinŋe. A ti kun Allan kannano ko ni kunni yemuɲa, i ga na Allahu Taala finko, i sonno mukuna koy konu. I sonno mukuni du latoni, mini du tanga, fo be ga na Allahu Taala kutande ŋa, a do ke be na Allah sunonde. A ti sonno mukuna koy konu. A ti Surani xadi ga sabarini fon kamma xadi, ke be ga di kita. Allah ga sabari fumbe ri kamma, i na ille sabarini kin xa kamma. A ti a do sallen cigindano ŋa, a do gali fo ɲogo xadi, i ga kele ga, i ke Allah ga di arjaxa ke ŋa, i ga ken xara na nafaxa. Aaya ke kundu, mana gebe gebe ya noxon ŋa. A ti yemmu ku be ga na Allahu Taala finko, إذا ذكر الله. A rigi fi'il madi, fi'il madi ɲa مبني على المجهول. إذا كان ماضي ضم أوله وفتح وكسر حرف الذي قبل آخره. وإذا كان مضارع ضم أوله وفتح حرف الذي قبل آخره. Ke be ga na fala الله نائب الفاعل مرفوع بالضمة. I ga na Allahu Taala finko, ko na Allahu Taala finko no. Ken ma da golle ɲa ko golli samunteya. Gella ga na golle be ga ni golli samunta ga dangiya. An na tu harfi fana ŋa ga da damma lo ke ŋa, ke be ga lagaren batta, ken ma ga da, an fata, an kasra ɲa ro ken. Ke be ga ni mudaro ŋa, gella ga na golle hadar ndina ga kamana ɲa, harfi fana ŋa, a na damma lo ke ŋa, ke be ga lagaren batta, a na fata lo ken. Ke be ga na falle tira naibul fa'il, golli ŋa nan tawr, ntabari batta na ke be da, mana golli ŋa nan batta wutu. Marfuun, a wuruginten ti damma. I ga na Allahu Taala finko, no kusuwani ni mana i sondo muku i na konu. Sondo muku na konu, bi mana Allahu Taala xibaaren ga konu kube, Allahu Taala yinme jaate, a do Allahu Taala tege, a do Allahu Taala sembe gumaxu ŋa, a do Allahu Taala kadinaxu ŋa, i na konu ke su na sondo muku fata. Mina sufe ke su fata, ke be ga na Allahu Taala kuten ŋa, a do ke be ga na Allahu Taala soxen ŋa. Bawoni i ga konu, i konu fo a ga Allahu Taala maxa, ke ɲa ga ni yangan xate. A ti na konu. A ti kusuro ga da, a ti sabarano ya ga da fon kamma ke be ga di kita. Man xani siran kitana seberen noxon ŋa, الصبر ينقسم إلى ثلاثة أقسام. Seberen taxani kate taxandurani sikkiya. الصبر على الطاعة، والصبر على البلاء، والصبر عن المعصية. Sebere ga taxandi kati taxandurani sikkiya. I na ti nan sebe di Allahu Taala ɲamare xanne lege noxo. Komo sikki daraja nda ŋa, daraja su ga xo kamu ke do ɲeme naxa. Abdullah bun Abbas kota ga ɲogomen kamma, Alla ga na dunŋa do sahibenin cu maxa. I da tirindi ti Allahu Taala da sebere yogo ko a ga sallen noxo. Ken sebere xa ni kanne. Abdullah bun Abbas a yanqa ɲogomen kamma. Na jirindini na salji ŋutu. Na arkanu filli ga ni salli. Kun arkanu filli, sebere ŋa noxu su wa, an na tu maxa fakke ɲaana kuɲa kamma yi. Toronŋe ɲaana kuɲa kamma yi. Sallen ŋa maxa fakke ŋa ɲaana noxu be, a do toronŋe ŋa ɲaana ku be ni ya, maxa fakke ŋa ma ɲi kamma ta sallen tono. Toronŋe ŋa ma ɲi kamma ta sallen tono. Musiu salati ke be ga da sallen bonondi, faren ga tini da ارجع فصل فإنك لم تصل. Sagan nan salli, na sabran ŋa ma salli. Tani sikki. Faren ga da tanwini lo noxu su wa, kuɲa manka ke maxa sallen ŋa. Tanwini mari do dingira su ganta dingira ni filliya, ke be ga ni maxa fakke ŋa, a do ke be ga ni toronŋe. الطمأنينة والاعتدال. Bawna tangana gina gana kebere ni bari, a na fon xara kebe no ma gelu Qur'ane. Ken na palare manne ko ثم اركع, sagan na ŋuru konŋi. حتى تطمئن راكعا. Mangana maxa fo rukuŋa. Ma fa ken xari rukuŋe kammuwa, doromu ku sankiri kurungo ɲa kamana kungo na. Karankaren teregene de, togen kan teregene de, kurungo ɲa degena doromu canka kam. Na xodo keregena boyi, yin ko nan do pante fe, awtun de bere kamu. سبحان ربي العظيم. An na ko tuna ken ko 30. Ken ɲa ga ta حتى تطمئن راكعا. Mangana maxa fo an ga la hala rukuŋo na gana. Ken ŋa ri mande ko ثم ارفع. Sagana ɲi mende gana wurugi baga wurukonŋe ŋa. حتى تعتدل قائما. Mangana ga tolonŋo an ga la hala sikka na gana. Mangana maxa fo wurukonŋa na. Mangana tolonŋo sikka na yi. Ken ŋa ti mandaŋa, a ta saganna sujudu ne ma. ثم اسجد, saganna sujudu ne ma. حتى تطمئن ساجدا. Mangana maxa fo an ga la hala sujudu na gana ŋa. Degaru ku filli kunde ɲiɲen kita. Tegen do nuxunde ɲiɲen kita. Xurunŋu pilinde ɲiɲen kita. Tandoromun comunde ɲiɲen kita. Kiyanu xottu ɲeriya, Alla faren ne modo kisa Alla faren kama, a ga ti Alla di ɲamiri i nan sujudu xottu ɲeri be kama, ma sufuni ɲeri be kama, ya fagunu. Degaru ku filli, xurunŋun pilli, tandoromu ku tonton pilliya, ala kulli hali kuɲa tumuwa, tegen do nuxunde ŋa kuncuni bane, a daga ɲa ɲeru. A ti da حتى تطمئن ساجدا. Mangana ga maxa fogu, an ga la hala sujuda na gina. Ken ma سبحان ربي الأعلى. Ken nan kati kitana ma 30. Ken ɲa ni ma fakin sujude. Faren da mana ko ken bale ثم ارفع. Sagana ɲi mele gana wurugi baka wurukonŋe ŋa. حتى تعتدل جالسا. Mangana ga tolonŋo an ga la hala taxa na gina. Ande wadi. Tolonŋo ŋa dingira ni filli, ma fakin ŋa dingira ni filli. I ga na di sebere salle no ando koy. Nan tande arkan gili gillen xara kempe o. Tande arkan deppe deppen xara kempe. Sora gille xara sora deppe. Digamente ken kamma. Kebe ga an ga na wurukonŋi, an ma fo gini wurukonŋe ŋa. An ga na giri wurukonŋe nan cigi, an tolonŋo nan ciginte. An ga na yanqa kati sujude ŋa, an ma faka sujude ŋa. An ga na giri sujude nan taxu, an tolonŋo na taxanay. Maxa salle ne beri xo yelinŋe ŋa yili funce wutu moxo be. Ma selinŋe ŋa yili funce girixi gaqi, girixi gaqi, girixi gaqi, girixi gaqi. Ken be di salle. An ne seren gebe gebe ɲa wala geli geli leminaxu. Lemunu ŋa sangatini salle moxo be. Wi ŋa 70 sine ma 60 do fo sine. Harsa batara kun calli burwa. Salle ŋa na bonon tan calli ke moxo na be. Faren ŋa ti kebe da nemoro gise sagan nan calli. Amma salle ken calli bure. I ne salle ke kapme xo yiran xase ɲa. Xoy fatala xase, xoy lamburu xase, i na wutu na sampa, a ɲa xalla kuŋa. Surangano woti na gulla, a ɲa xalla kuŋa. A na tan ŋa ضيعك الله كما ضيعتني. Alla ga na ɲebe yebe, Alla ga na maxa yanqa, xo an ga di maxa yanqa moxo be. Salle ɲa fa kamana salle na langa. An ga do salle marage, a ga da langa xo na marage ya. Bo salle ŋa na ga do kuno kuni na ga do bagaro konda. Maxa fakke ŋa ɲa wurukonŋen kamma. Tolonŋe ŋa ɲa sikken kamma. Maxa fanŋe ŋa ɲa sujuden kamma. Tolonŋe ŋa ɲa taxen kamma. Salle ŋa na ruta ken ŋa daganten ŋa, a na ti حفظك الله كما حفظتني. Alla ga nan tanga xo an ga di tanga moxo be. O do non pa moxo siri. Ke ya ni sebere n po fana ŋa, Abdullah ibn Abbas, a ga da faseri, tirindin da no da ŋa, nanti Alla ga da sebere be ko salle no xa fay. An ŋurunu kati minne. Salle ke a de bere an na sirondi. Xo an ga na ɲi me ga na an ten coxono, an ga an te ke soxono, na sirondi. An te dunŋe na fafe bulu de. An ga na gagene, ga na xalisi lankitten ŋa, tande conteneur mu ma ɲa gaga, combien de millions de dollars, ma combien de millions de francs CFA. Ken jata ne jigan tan kitten ŋa, an ga kitte lone. A laga ɲi ga kittene doromen kitte ta gebele. Ke su dere ma ga do dere ba tande kun korosi. An ga na sallen ka korosi, a ka suro ke moxo ba. Ken jata ne no an kitte ŋa na kitte xalisi bure an ga tu. Kebe ga ni fo, xalisi xa fo. Kebe ga ni fo siren ŋa an ga tu. An kitte ŋa kitte banta an ga tu. An ga ken cemene fon kar. Donc betiyen xara ke moxo na me. A sebere ɲa fay ke ala taati. Komo sikki daraja da daraja su kamu ke ɲeme. الصبر الثاني، الصبر عن المعصية. Nan cibari baka Allahu Taala kutiyen. والمعصية تنقسم إلى قسمين. فعل المحرم معصية، ترك الواجب محرم معصية. Fo be ga ni, ga na tanda Alla kuti a tani tandurane filiya. Ke be ga ni fo wajibin danka, ma an ga na toxono an da Allahu Taala kuta. Ke be ga harama, ma an ga na debera an da Alla kuta. المعصية تنقسم إلى قسمين. فعل المحرم معصية، ترك الواجب معصية. Fo haramunte, an ga na ken deberi. Kebe Alla ga ri kaman kama, an ga na deberi, an da Alla kuta. A ga na ɲamari kebe, an ga na xa tono, an ga bara xa deberi, a xa na Alla kute. An na sabari, kebe a ga tanna deberi, an na duxutu na ken deberi. An na sabari, kebe a ga tanna toxono, an na duxutu, an na toxono. An ga na koto ken sebere xa kitana, komo tumi darja ni ken na darja su o kamu keru ɲeme naxa. Woro ku sebere tuwa. Sebere fana nga nan sebere Alla bete noxo. Bete su an ga na deberni. Woro salle ɲa ko, sume nga ke ŋa, hiju nga ke ŋa, jakka nga ke, fo su ga na Alla ngolle ɲa. An na deberni na sorondi na gomundi, xoy an ɲimme ngere kinanga moxo be. Salle nga tora nga صلوا كما رأيتموني أصلي. Hiju nga tora nga خذوا مني مناسككم. Qur'ane ko, وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Ken do faren do gollu ngari man na yaki mo ban. Komo sigi darja kitay. Ke bana kundu kamanta fini ɲani. Masiyati, i ta na ma Alla ga na ɲamari kebe, an ga na to an da kuta. A ga dan kaba kebe, an ga ma ken xa to an da kuta. An na duxutu ku fili, an ni xatu, nanti Alla kute ɲani. An ga na ko kun xa tangana, an da komo tumi darja kita. Darja su o kamundo ɲimina. Seberen ci kanne kanne kamma, الصبر على البلاء. والبلاء ينقسم إلى قسمين: البلاء في الأموال والبلاء في الأبدان. I ga na tana balaw, ken ŋa taxandi kati taxandirani filiya. Alla ga hadamarenmen jarabin ti kubeni. Alla ga hadamarenmen pitan ti kubeni. I taxandi kati taxandirani filiya. Kebe ga kitene foton noxon ŋa, a do kebe ga kitene naburun noxon. Masala, wattu beni ga an poton ŋa, an peten ŋa. Wattu ku beni ga kitene an lenmun poton ŋa. Wattu ku beni ga ɲakkun poto, a da an carano, a da an ŋaxiri nda men janŋu, a da an taxalle mo, a do ken ni tana. Ke sunu balawu ɲa, na sebere Alla nde ke sura ku. Balawu be ga ri na ga naburun xa kitana xa. Naburun kasarani be ga ɲaana xa. Naburun bonnu be ga ɲaana xa. An na soxan coxante ke na moyi, fo mu to an na fata. Bure na ra, an na soxante ke su yiga. Ma fanke go na ra, an na xoy te ke su bonondi. Ma yimben na ra, an na xo a su bi. Mangana marchandise ngolle yimben na xoro magasin muma. An na ro dépôt muma. Xoy ke sine noxon kun, Alla ga ra kasara, nge ben taxu Angola ga tere ma tani naxati, ma tani kergi sine bane noxo. Successive ma i ga toki toki. Na sutu na tagira Allahu Taala noxo. Na wuru na buru siginto bene ga ma kun xa kal. Balawu na ku fini filla kama, kebe ga kitana fete ŋa do kebe kitana nabure. An ga na ko seberini ken xa su kama na tagira Allahu Taala. A darja ko mo kebe darja na ken nande. Darja su ko kamo ke du ɲimina. Na sabu da nan cibari balawu ke kama kebe ni sikkandi ŋa, cibari ku sikkandi ken ɲa ko tenni, dinante nan cibari betiyen kama, a do nan cibari baka Allahu Taala kute. Parce que nan cibari balawu nin kama, kelli do rakuto ɲa bate. Limanan ka ngondo mo ŋa ya gondo mo tummi, ka ngondo mo koto gondo mo tusa. An na tongondi ta Allahu Taala. Nan tongonti malakanu mujmala wa mufassilan. Nan tongonti annabi ɲimu mujmala wa mufassilan. Nan tongonti kitabu mujmala wa mufassilan. Nan tongondi ti kota ŋa kebe ne kota legere. O ga na ti mujmala do mufassila, ma nan mane a su ko man tani do kebe bugume. Nan tongondi ti Allahu Taala, Alla kene bane. Nan tongondi ti annabi ɲimu ŋa 120 na ta annabi ɲimme. Mais annabi ɲimu 29 kuɲa togonna nko Qur'ani. I na ken ko na mufassilan. Mujmala ken mana susu ko mante. Malaikanun xa. Malaikanun xa. An ga salla wala kunu Jibril do Mikail, i toxon kon Qur'an ke noxo. A do bi mana ko tara malakal mawti, a do malakanu tara fumbe toxon kon ŋe, i na ri ke na mufassila. A su ko mante na mujmalan. An na toxon ta so. Bon, ke mo kitabun xa nan toxon sa, keme do kitabu xoro na gati, na ga to o do kun toxo le ga na do, ke ɲa Tawrat, a do Jabur, a do Linjil do Qur'an. An na toxon ta xa mufassila wa mujmalan. Kebe kuni ga fatan panjanga ta danga ma ke an na toxon ta. An na i lerini nan toxoni ti mana ti kota ŋa, kebe ga ni kota legere. Kota su ga ni kebe falle. Korogo ma timme. Tumundi na kan an na toxoni ti rokuto. Kutu ŋa da tan nan toxoni bane ya. Mais rokuto ma kembe gene. وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. A tara kaman na jidi wa hulwihi wa murrihi. Kullu jalika qad qaddarahu Allah. Dimanan ka hunne me firan no ɲamene. O sege nanti Alla ni baane ya. Na kelle go sondomu. Nan cege nanti malaka nu ŋa no. Nan cege annabi ɲimu ino. Nan togo ja kitabu ino ŋa. Nan togo ja kota legara ino ŋa. Mere kutonu kuno kulli manan ka hunne me firan no ɲa. An ga sere ŋa la wujune problème ayin ko langa. A ga ma ko an ante tunu quoi. Ama giya ke la har kon. Ayi betiye ŋa, ayi fi suno. Wujune problème wa kama, a ga mi moxo ko an ante tunu. Yogo ye problème baane ga na kita duna su baka gala. Limanan ka hunne ɲa me kane de. Saro garni Alla kanne mi wado ga Alla batte. Limanan kaw ke fina. Na limanan kaw ke me sandi de. Ke ɲa ni gollo xoto xote ke sabu danga lagadere kamangedi babun joppa ke kama. A ga ti awwalu ma yajibu ala al mukallaf tashihu imani. Fo fana su wajibi mukallafin kama bali kuntenga ani limanan kaw ɲa na sandi. Wa kayfa tusahihu imanak? Kam wona laga limanan kaw laga na sandi. Lan tastati'a an tusahiha imanaka hatta ta'rifa at-tawhid wa qawaid as-salas. Alla nti ko tunu abada na tawhid na limanan ka wulaga na sahan abada mangana tawhidin to adi gondo mun ciki. Tawhid rububiyya wa tawhid uluhiyya wa tawhid al-asma wa sifat. Manna ko atu de. Kelma tawhid na kudna sahaba. O nan toŋondi ti Alla yi, nan toŋondi ti annabi ɲimmu ŋa, nan toŋondi ti malakanu ŋa, nan toŋondi ti kitabu ŋa, nan toŋondi ti kota legere, a ne ne, mais nan toŋondi ti ra kuto, a fo sirenda fo bure, a fo lingilingenda fo xace, nanti Alla nda sura kutu, an taxa walla kome kamma. A, limanan ka wono kuna ke noxo de. Yigu xoro ɲani ketanwa, yaxaru ɲani ketanwa, lemunu ɲani keta kertunde, garadin payira keta. Komo kebi darja ndanga, darja sugo kamo kedu ɲemena. A ti na sabari fon kamma gadi, Allahu ta kebe gadi kita. Kuwani komo daga ni kita. Wattu gode kun ko kallunga no fotana no. Ke suni balawu ɲa a ga kitene, bi mana yonkini noxo. Balawu tana kun kitene naburu ɲa noxo ŋa. Na ke su tuyini nan ta su gira Allahu taala no quoi. Nan ta su gira Allahu taala no quoi. An ga yaxare go walla a ga na lemme, a ga na arjaxe su kita lemme ke fatina, an da arjaxe do lemme ke fatina. Bo ken me ga soroni mane kono, ke da soro buru ɲa nda batenga, i ga re mulle ga na kari, i ga ma ti teynu ɲande, i na ti teynu mane, i na ti gubdo ni ɲande, i ye ken kun kono ba. Bo gella gana geda kunga gata kulle munu kerni o. Yala xonna gunni do yaxare ke me naxa ma xonna gundo lemunu ko naxa. Lemunu ɲimen maxar bange fil. An ga to xonna gunni do yaxare ke a naxa ŋa. A, i ra ga fo dango i tunu, i ɲi xawana yaxare ke a kari fina. Lemunu ku kalle mani torna. An mani soro nan ke, an mani butte na fana ke, mani ɲaxale li nan ke. Parce que an ga kebe xonno, an ga nte mulla, ke ɲa re mun nan patini, an to ina yime fatini tubani. Lemunu ko a mitu, yelli kede na wigida min da wigida. Ina ya arjaxanto min da arjaxanto. Mina tuwano min da tuwano. Ina kananko min da kananko. Ina segumu min da segumu. Ina bannane min da bannane. An ga dugun. Kebe ga ɲa ke ŋa, yille kero ku tamudo fula ɲa an ga taxana an ga nte mulla. An ga na wara an butte ke ga kumini ko yimbe. An ga nte mulla. Nanti birma nda hakka fi yugubani. Ante fer ɲana na kenke. Geli seganda. Sonu gondi yaxen ko siyani suba ko kuro. Yaxen ko siyani suba fanan kuro ŋa. Mais inde kere ku tamudo fele su yaxen taxine ya. A katima ne baki. Wulle gana butu kuɲa ni mani ɲane. Wulle a gana butu kuɲa. An mani ɲane. A kini no kuno ŋa. A segene mbatte ŋa no. Har ban tono. A su gare. Alla ne jarbi ne ke kunda. Alla mu kuna bono. An gembe de munga bono. Ma du nga perdi dula. Ma du nga perdi le xiyam. Ku lemu benu kundu Alla ga di kina i ga fatini. Alla di koyanga nan talle muɲani, mi na fanta ga ma duna, i na fanta ga ma le xiyama. Lenki fa lemunu ngo maxa alhala kebe kundu. Hara ga ma sare, timi nan talle ga na ga ma sare. An ga na ti har lemine na solle xusa ɲaxe, a ra nte debe. Har solle xusi ɲaxe a ra nte debe. An ga ma remme kete ke maxa ni. Golle mu ku ga bono kebe ga di kinanga a di bono. Yogoni bange mi ga fatini hari ma noxo yimme wutu. An kende noxo ɲime wutu, maxa sare ne bito filli bito bane, a ri nan pati. Ou bien a garni a do yonki me meri. Ke ma har noxo yimme wutu. Haga na meni keda, ko xa jiken koten. Ke ma noxo yimme wutu. An kende kina Alla, a kende kina Alla. Xumbene kude mu sikkan kenda, lemmen ta ke ma xumbe a ga sikira. Hani alhala bane wa. Ante alhala bande. Donc, limanan ka won koto, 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 koto ɲani quoi. Koy ken ko ngada ko hada mo gombe. Limanan ka won, limanan ka won, limanan ka won. Sere be ga segene yitten ga ma do wura dun ko nga masalanga. A tanne bette ɲadi. Tangana bette ngara su masalan kuci. Limanan ka wo ke xoto xote ɲani quoi. Sere be daga kinini xempanga. Ngara ko na yogoni yokunu xibaru tammi kama. A su fi xoto xoto xote. Bogora sunte, hada sukina Alla, ama yigen kaba, ama minnen kaba, ama sallen kaba, ama masalan kaba do soron batte. Anta kiya ke ga mi wala sunon tanga. Hagi mi moxo ko andante tu. Mais wona xibar bane gene kita. Hari yeli ngen danginte ye kumura. Limanan kawo ke Alla puntaxun. A ti na sebere fon ga maxa di kebe gene kita. Ken ŋa pala ti mana wal muqimi sala. A do sallen cigindano. Masi mudafu ɲa faxa de, mudafu ke, ke ɲa faxa nunu lagana kudo. Al muqimina salat. Ku be ga sallen cigindi. Do ke be ga da sallen ga to gine ke da, i ri ke da na nunu lagana kudo bil idafa. Sallen cigindano. A do gali fo ɲogo xadi ke Alla gidi arjaxa kebe, i ga ken nafana. Mimma razaqnahum. Gelli fo ɲogo ke Alla gedi arjaxa kebe. A ba ti ma razaqnahum. A ga nti ma razaqnahum kebe gedi arjaxa na su sadaxi. Ken ɲi xotono kama. A ti mimma, min ba'di ma. Gelli fo ɲogo. Ale hudi ɲi na bure be gi maxa. I na taxandi taxanu naxati a si ko ɲani xale bane ni jakka ɲa. Masala million da ale hudi maxa. I kun ceri an ŋa. Sara faren ga ne mono kisa Alla faren ga ma. Donc, million da i maxa, i na taxandi taxandu sigi 50000, 50000. 50000 taxurani sika, i ga me 150000. Ke ɲa ni xalle ŋa. 50000 bane ken ni jakka ɲa. Muhammadu i ma tono Alla ga ne o ye be ni danŋa. Ne mono kisa Alla faren ga ma. A di mani de bere ke million bane a tan na taxandi, taxandurani 10. Million taxandurani 10. Taxande su 200.000, 200.000. 200.000 na wutu bane na jate mangan kiɲe kobu. Kunnan kalle ɲa keta, ke ɲan kene 180.000 sefa. Mani men toxo keta, tammundi ke an toxo, a gene 21. A tan na xa ɲa manne tammundi ke, tan na xa taxandi taxandu naxati. An ga na xa taxandi taxandu naxati, taxande surni mani me, wujuru kare, kare, kare ge. Wujuru ku kare ge, an na wutu bane fillo sikko, wujuru kare ge taxurani sikki, a ya gebe 19.000, an na ken ko fo 180.000, a ya tele bugan na 180.000 kare ge. Mani men toxo falle ke da sada bane ga wujuru kare ge, ken ɲa fa jakka. Alla no ɲa Muhammadu ma tonu gamma. Million taxandi taxandu naxati bane ni jakka. Sikko na ɲime xalle. A kini Muhammadu ma tonu a taxandi taxandu 10. Kobu ke sunan xalle ɲa. Tammundi xa taxandi taxandu naxati. Sikko nan xalle bane ɲa tere ɲa jakka. Million wujunu kere. An terente kebe ga dotin dan batte. Mais setane gatu nan to nafa gebe gebe jakka bagande. Ana ko kutu ngana hulli ganna wasi jakka bagande. Ani manne ligini katanga, ani fasa wure Qur'an ke dingira gebe gebe. Ari dingira bane Suratul Baqara, a gere kutungana ko. Ma gere no kusu Qur'an ke no ando jine ɲa batte. Fi buru buru ani, fo ngiri ɲengen. Mais Suratul Baqara a gere no ari do kutungana ko. Jakka mbagandi mbala ko. O ga kena buru mure be lenkiya. Sere be ndari ke da peut-être nande mati komo kere ga ande golle njopa. An toxo tele, an toxo tele, ande ga ɲi wujune terbi nama. Iti 1000 dollars. So ngonde ke ɲa gili birkille mbane. Ina ke ɲa gili laga ɲoronte. So nga xanne. Ande birkille mbane kita. Sine ngana ile tanna mana me bagani jakka. Tanna mana me bagani jakka. Tampile do torbinu keri gana jakka. Setan nati, birkille mbane ngana ma, an gana kembe ge su, a toxon ber birkille mbane. Amanya laga ɲoronte ngani. Tampile koro be, est-ce que a toxon 1000 dollars gani? 900 et quelque. Ta wara waga, fumbe gana juga kamma, an na ko a do yirgin kalle jubugandi. Waga an gana rege, an daga tal duye geda, wujunu kere ma, wujunu naxati. Golle ngana siran kite, birkille mu naxati, ma birkille mu kere. Laga ɲoronto kere, ma laga ɲoronto naxati. Kenne fo gore ne, ana ko ta wara gadi, waga ndari, waga falenda, an gana jakka be war, fumbe na juga kamma, na sino jigi kalle man. An toxo tele kuna ma jakka mbagandi mbala ko ngaranga. Allah tikina setan go ɲamel bil fasai, tukutu ngana ko, Suratul Baqara no. Wujunu kerege, an terente ga yerena. Mais setane na gare ɲa tun dendanga. Har kella keta, nanti bi mana jakka na mabo. Donc, Allah Ta'ala ga ti sallen cigindano. Aro gali fo ɲugo ki Allah ga di arjaka ke ga ken nafana. Amedi sallen calla non de. Allah to da wa aqimu salata wa atu zakata. Hana sallen cigindi, hana jakkan kiri. Ameti wa sallu salata wa akhraju zakata. Hada sallen calli, sallen calla nan gebeni. Hada jakka mbagani, jakka mbagani nan gebeni. Walakin wa aqimu salata. Hana sallen daga na sigindi. Wa atu zakata, hana zakkan kargana ke. Rakiya kungoda. Funu lemun pilani ga Qur'ani gede meraga. 80 do dingira ne fili Qur'ani ke noxo. Wa aqimu salata wa atu zakata. Ubudu Allaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan. Hari Allah bane boto hamma filani sugu Allah. Hari fonne sarunon pili hana suron tawu ɲa digal. Itagara masdar fil mahjub. Wa ahsinu bil walidayni ihsanan. A go wa bil walidayni ihsanan. Masdar fil mahjub. Wa ahsinu bil walidayni ihsanan. I gare me woro Qur'an ke noxo dingere ni 10 a ro ko. Qur'ana ke noxo. Na Alla bane botu filani ma kebe. Sanon pili na sirontaxu ɲi danŋa. Hari fili na kafir ni fili, hari na muslim ni fili, hari na fasik ni fili. Haqqe kebe ge andi na xanne ken tigindina. I kafira ŋu do Allahu Taala naxa. Kunne me wori Qur'an noxo ŋa dingira ni tammi a do ko. Hari ko ŋa moxo ŋa na bogo me wuda. Ken ma wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Hana Alla ɲamere xanne laga na fare ɲamere xanne laga. I xana funu lemu de me ɲi Qur'an ke noxo ŋa. Keme a do dingira ni tumi. Hana Alla ɲamere xanne laga. Hana fare ɲamere xanne laga.